أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабул гьабеги хирияб моцӀалде, цинги гьеб моцӀалъулги бищун хирияб къоял авала 10 къо, гьел къоязда данде ккаралъун бугеб. Цинги Аллагьас балагьаздаса цӀунаги, нилъер хваразул мунагьал чуриялъе сабаблъун гьабеги, нилъеда гьоркьоб цоцаздехун рокьи, махӀаббат, динияб вацлъи щула гьабулеб, къуват гьабулеблъун гьабеги. МухӀаммад Сайфуллайца абураб диналъул хӀакъалъулъ ракӀалде щвана ЧӀикӀаса кӀудиясул къуддиса сирругьу рагӀаби руго: гьаб дуниял сверун мун свераниги, батиларо дуда дин гӀадаб жавгьар абун. ХӀисаб гьабе нилъеца кигӀан кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун бугеб. Цинги дин гьабулел ругила абун, чанги чи вукӀунаха, гӀумруялъ дин гьабулел ругилаги абун, ахиралда мекъи ратулел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абура жиндир уммат 73 къокъаялде бикьилила, 72 жужахӀалде инила, цо алжаналде инил абун. Гьел алжаналде унел чагӀи щал абураб мехалъ, гьелги кколел руго агьлу-сунна вал жамагӀа, битӀараб нухда ругел, хӀакъаб диналда ругел чагӀи. Аллагьас нилъее гьеб кӀудияб нигӀмат кьун бугоха. Цинги гьаб бакӀалда рехсей гьабуна гьаб кӀудиясул мубаракасул къуддиса сирругьу, нилъее киназего баракат щваяв. Гьесул руго рагӀаби: рикӀкӀун кьурал къоял хехго унел жал, къоялдухъ рукӀаго гӀадада чӀоге, воре мун бахиллъи гьеб гӀумруялда, гӀадада биччаге цохӀо лахӀзацин абун. ХӀисаб гьабе нилъеца, нилъер кигӀан гӀемер заман гӀадада унеб, хасго гӀолохъабазул, кигӀан нилъеца трубкабазда, интернеталда, ватсапазда жаниб нилъер кигӀан заман гӀадада унеб. Гьеб кӀудиясул васият бугоха, ХӀасанул Басрияс къуддиса сирругьу абулеб буго, жинда ратанила гӀадамал диргьам, динаралдасаги цӀикӀкӀун жал гӀужазда бахиллъулел. Гьеле гьеб калам буго кӀудиясул каламги. Гьанже дида тӀадкъараб тема букӀана, щиб бицине абураб мехалъ, хӀалал-хӀарамалъул, цинги чияр ракь-милк кквеялъул, цинги нух кьо гьеб къварид гьабиялъул, гьелда хурхун дагьаб рехсей гьабейил абун. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, дин рагьун, диналъул бицине биччаралдаса унеб буха, 15-20-ниги сон унеб буха. Гьебгощинаб заманалда бицунеб жо бугоха, гьанже хӀалалги хӀарамабги батӀа бахъизе лъаларев, гьев лъаларев чи нилъеда гъорлъ ватиларилан кколаха. Гьаб жо хӀалалаб буго, гьаб бегьула, гьаб цинги хӀарамаб буго, бегьуларо абун, гьеб батӀа бахъизе лъаларев чи нилъеда гъорлъ ватиларо. Гьеб рагӀичӀев чиги ватиларо, гьабгощинаб щибаб рузманалдаги, цинги дисказдаги, трубкабаз жаниги бицунеб бугелъул. БукӀаниги щиб, цинги камулел гьечӀо нилъеда гъорлъ, хӀарамаб букӀин лъалаго, бегьулареб букӀин лъалаго, цинги гьеб иш, пуланаб иш гьабулелги, цинги гьелдаса нахъчӀван чӀоларелги чагӀи камулел гьечӀоха. Хасго рачӀунел гӀолохъанагӀел бищун кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо буго, жакъа цинги хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби, хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьаби. Цо имамзабазул данделъиялда муфти кӀудияс къуддиса сирругьу абуна, цинги Аллагьасе гьабулеб гӀибадатилаха 10-деги бикьун, ичӀго бутӀа бугила гьелъул бацӀцӀадаб хӀалалаб жо тӀалаб гьаби гӀибадаталъул. Цо бутӀа бугила гӀибадат. ХӀисаб гьабе нилъеца, кигӀан кутакалда цинги нилъеца кӀвар кьезе кколеб бугеб хӀалалаб ризкъи, хӀалалаб магӀишат, хӀалалаб ккунеб жо, гьелде кӀвар кьезе кигӀан цӀакъ кколеб бугеб. Гьанже хӀарамаб жо кванай, гьеб хӀарамаб жо кванаялъ цинги нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал нилъер хвезабулеб буго. КигӀан нилъеца мухӀканго, цинги рукну шартӀ цӀунун гьабулеб бугонаниги, гӀицӀа гьеб хӀарамаб жо кванаялъ нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал батӀул гьабулеб буго, хвезабулеб буго. Гьанже хӀалалаб жо квин, хӀалалаб тӀагӀам тӀалаб гьаби, гьеб жо цинги тӀагӀат-гӀибадаталъулъ гьабулеб гӀамал къабул гьабиялъе балеб как батананиги, кколеб кӀал батананиги, закагӀат-сахӀ батананиги, хӀаж-гӀумра батананиги, шартӀ кколеб бугоха гьеб. ХӀалалаб жо квин, хӀалалаб жо тӀалаб гьаби. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا». Ле, Аллагьасул русулал, аварагзаби, нужеца лъикӀаб бацӀцӀадаб хӀалалалдасан кванай, лъикӀаб гӀамалги гьабе абун. Гьаб аяталда жаниб нилъеда бихьизабулеб буго, лъикӀаб жо, бацӀцӀадаб жо, хӀалалаб жо кванай гьабулеб гӀамалалдасаги цебе ккезабуна Аллагьас. Гьелъги бицунеб буго гъолъул бугеб кӀвар. ХӀалалаб жо кванай, цинги гьабулеб гӀибадаталдасаги, гьабулеб гӀамалалдасаги Аллагьас цебе ккезабуна. Гьанже хӀалалаб бацӀцӀадаб жо абун сундаха абулеб? ХӀалалаб бацӀцӀадаб абулеб жо буго, цинги нилъер нодоялда гӀетӀ бараб. Жиб гьабулаго, жиб тӀалаб гьабулаго хадур лъугьун, нилъедаса гӀетӀ чвахараб, ялъунани нилъее цинги ризкъи Аллагьас цо бакӀалдасан кьун, ялъунани ирсалъе щун, нилъехъе щварабха. Гьеб жо кколеб буго бацӀцӀадаб хӀалалаб жо. Цинги гуккичӀого, гӀадамал гуккичӀого, хиянат гьабичӀого, зулму гьабичӀого, бахъичӀого, ришват кьун гьедин гуреб, бацӀцӀадаб хӀалалаб нухдасан щварабха. Цинги гьаб заманалда хасго нилъер кинавго чиясул, хасго гӀолохъана гӀелалъул, гьезда жаниб букӀунеб жо букӀуна бечелъи, боцӀи-мал. Гьеб буго жакъа къадру-къиматалда бугеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунги бугелъул, цинги ахир заманалда гӀадамал рукӀинилаха همهم بطونهم, жодор ургъел, кӀвар чахьазул бугеб. شرفهم متاعهم, жодор тӀадегӀанлъи, хиралъи, чӀухӀи, жодор матахӀ къайи, мина къайи, цинги рекӀунеб, кконеб, гьеб жо бугеха. قبلتهم نساؤهم, жодор къибла, цинги жал жедеде руссунел, жедеда нахърилълъунел чагӀи руччаби ругеб. Цинги دينهم دنانيرهم ودراهمهم, жодор динги, цинги динарги диргьамги, гӀарац-месед бугеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, гьел чагӀи руго халкъалъул квешал чагӀи, цинги гьел чагӀазе ахираталда цинги бутӀа гьечӀо, ахираталъул бутӀа гьезие гьечӀо. Цинги гьединаб заманалде ккун ругоха нилъ. Гъолъ нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола гьеб бацӀцӀадаб хӀалалаб жо тӀалаб гьабизе. Цинги хасго чанги чи ратулел руго, цинги гьадин бицунеб букӀананиги, боцӀи-мал бугел закат бахъуларел. Цинги даран-базар, бечелъи бугел, цинги гъолдасан закат кьоларел. ГӀарац-месед нахъе цӀунарал, гъолдаса садакъа-хайрат, закат кьоларел. Гъодинал чагӀи гӀемер ратулел руго. Гъолъ закат кьечӀолъиялъ гъозул гъоб боцӀиги цинги хӀарамлъиялде сверулеб. Гьелъул хӀакъалъулъ къисаги буго Ибну ГӀаббасидасан бицараб гьеб закат кьоларев чиясе бугеб мунагьалъул. Ибну ГӀаббасил заманалда, радияллагьу гӀангьума, цо чи хола, гьев вукӀуна гӀемераб боцӀи-мал бугев, бечедав чи вукӀуна гьев, цинги хвезеги хун гьесие хоб бухъулеб мехалъ, цинги борохь батула гъоба жаниб. Бухъараб хабал жаниб борохь батула. Цоги бакӀалда бухъейилан абун бухъула, гъобаги батула. Гьагъадин анкьго хисанилан абулеб буго, анкьго бакӀалда батанила кӀудияб борохь. Цинги цӀехолеб буго Ибну ГӀаббасица гьав чиясул щиб гӀамалил букӀараб, цинги щиб хьвада-чӀвадиялъул чийил гьав вукӀарав абун. ГӀадамаца абулеб буго, гьедин боцӀи гӀемерав чи вукӀананиги, гьесул закат букӀинчӀила. Ибну ГӀаббасица амру гьабулеб буго, борохьалда аскӀов гъоб бакӀалда вукъейила гьев абун. Гьеб жо буго бихьара, гьей асхӀабзабазул заманаялда лъугьараб жо буго гьеб. Аллагьас цӀунаги, инсанасда жанир рукӀунел, чорхолъ ругел тӀабигӀат-гӀамалалги кинабго абулеб буго нилъеца ккунеб квандаса рижулел абун. Хасго тӀарикъаталъул кӀудиял чагӀаца кутакалда кӀвар кьолеб жо буго ккунеб жо бацӀцӀалъиялде, хӀалалаб бацӀцӀадаб жо квиналде. Жакъа нилъ, цинги муридзабазул цӀаралда гъоркь ругел чагӀи ругелъул, цинги гьезда релълъенлъи гьабулел чагӀиниги ругелъул, нилъеца кӀвараб жигар бахъизе ккола гьелде. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, Мактубаталда хъвалеб буго, ثم اعلم, цинги дуда лъайилаха, أن لقمة الحرام, хӀакълъунго гьеб хӀарамаб цо лукъма, وإن كان لذيذا, кигӀан лаззатаб бугонаниги, لكنه يزيد مرض القلب, гьелъ цинги рекӀел унти цӀикӀкӀинабулила, ракӀ хвезабулила. РакӀ бецӀ гьабулила, ракӀ хӀабургъинабулила. Цинги гьедин бецӀги гьабураб, хӀабургъинаги гьабураб мехалъ, فكيف يرجى الفلاح? Кин цинги кверщел батиялде хьул букӀунеб, ахираталда цинги алжан щвезеги, нигӀматал щвезеги кин хьул букӀунеб, хвасарлъизеги? الحذر الحذر, вореги цӀуни гьабе, вореги цӀуни гьабе, бичӀчӀа, бичӀчӀа абун, кутакалда кӀвар кьун васият гьабулеб буго. Хадуги хъвалеб буго, وتيقن أن مثل من يهتم بأمر النفس. Дуда лъайилаха, хӀакълъунго жиндирго нафсалъул иш, гьелъул кӀвар гьабулев чи, гьесул мисал бугила, كمن يربي حية تقتله, живго чӀвазе вукӀине борохь хьихьулев чиясул мисал. Нафсалъе бокьа-бокьаращина гьабун, цинги квана-гьекъон, лаззат-кепалда, кеп-гӀоркьалда гӀумру тӀамулев, цинги нафсалъул тӀалабазда хадув вилълъунев чи, гьев чиясул мисал бугила живго чӀвазе борохь хьихьулев чиясул мисал. Хадуги абулеб буго: ومثل من أقبل على الدنيا بالإدبار عن أمور الآخرة. Дуниялалде вуссарав, ахираталъул ишги нахъ тӀамун, ахираталъул амрабиги цояб рахъалда тун, как бачӀого, кӀал кквечӀого, цинги закагӀат-сахӀ бахъичӀого, гьеб дуниялалда хадув вилълъарав, дуниялалда хадув арав чиясул мисалги бугила абулеб буго, كمثل كلب أكب على الجيفة المنتنة, цинги махӀ царалъун бугеб балканалда тӀад бегараб, цинги гьойдул мисалалда вугила гьев чи. Аллагьас цӀунаги, цинги диналъул, как-кӀалалъул ургъел гьабичӀого, цинги дуниялалда хадур лъугьун гьеб тӀалаб гьабулел рукӀиналдаса. Гьанже гъоб чияр ракь, чияр милк, гьеб квей, цинги живго гуреб, жив бетӀергьанав гуреб жо, нахъе кьечӀого, бетӀергьанчи лъананиги гьесухъе тӀад буссинабичӀого, гьеб жо квей, гьеб жо нилъеда батӀаго балъго гьеб жо гуро, нилъее гьеб жо кӀудияб мунагь букӀин, хӀарамаб жо букӀин, гьеб жо зулму букӀин гъов чиясда гьабулеб. ХӀакъикъаталдани гъов жинда зулму гьабулел чагӀи, аварагас абулеб буго: «إن المظلومين هم المفلحون يوم القيامة». ХӀакълъунго гьел жодода зулму гьабулел чагӀи гьел ругилаха къиямасеб къоялъ жодода кверщел батулел чагӀи. Амма жиндица зулму гьабулев чи, гъодин чияр ракь-милк ккурав, нахъ кьоларев, гъов чи зулмучи кколаха. Гьанже гьев чи, хӀакъикъаталда ГӀумар асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьу, гьесда гьикъулеб буго, бищун жагьилав чи щивила абун. Гьес абулеб буго, бищун жагьилав чи вугила, жиндица жиндир дин чияр дуниялалъухъ бичулев чи. Жиндир дин чияр дуниялалъухъ бичулев чи. ХӀакъикъаталда гьев чи ккола гьевха. Кин гьеб бичулев абунани, ахираталда Аллагьасда цеве чӀараб къоялъ, цинги хӀакъ тӀалаб гьабизе вачӀунелъул чи, жинда зулму гьабурав. Гъосие кьезе дора я нилъехъ гӀарац, я диргьам, динар букӀунаро. Щибха нилъеца гъосие кьезе кколеб? Гъосие нилъеца кьезе ккола дин. Ай, нилъеца гьабуралъун бугеб лъикӀаб гӀамал кьезе ккола гъосие. Гьеб лъикӀаб гӀамал кьун, живго хвасарлъун ворчӀанани гуро гъов чи нилъеда тӀаса лъугьунаро. Цинги гъовги хвасарлъун, цинги гъосие нилъерго гьабуралъун бугеб динги кьун, жужахӀалде ине кколел чагӀи кколел руго гъол зулмучагӀи. Гьеб жоялде нилъ кантӀизе ккола, цӀодорлъизеги ккола. Инсан, цинги жиндиего бокьухъе нафс, гьава, шайтӀаналда нахъвилълъун вукӀинчӀого пикри гьабизе ккола. Дуниялалъул дагьал къоязе гӀоло, жакъа цинги гьеб хур нахъе кьунил абун, гьеб чияр милк нахъе кьунил абун вакъун чи холароха. Цинги гьедигӀан гӀиси-бикъинаб жо сабаблъун, гьеб кӀудияб иш жиндаго тӀаде босе гьеб жо чиясул гӀакълу кколароха. Абу Гьурайрат асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كانت لأخيه عنده مظلمة». Щив чи ватананиги жиндир диналъул вацасе жиндида аскӀоб зулму бугев, ай, жиндица диналъул вацасда зулму гьабурав, من عرض أو مال, гъосул къадру-къимат, честь холеб жо абун, нахъасан гъибат-бугьтан гьабун, цинги нахъасан кӀалъан, гъосул къадру-къимат хвезабулеб жо гьабун, ялъунани гьесул боцӀи-мал ккун. فليتحلله اليوم قبل أن يأخذ منه يوم لا دينار ولا درهم. Цинги гьев чияс хӀалаллъи тӀалаб гьабейилаха жакъаго, жиндихъ динарги диргьамги гъосие кьезе гьеб кодо гьечӀеб къо тӀаде бачӀинелде. Гьесие батанани лъикӀа гӀамал, гьеб лъикӀа гӀамалалдаса досул зулмуялъухъ, дос гьабураб зулмуялъухъ нахъе босула, лъикӀа гӀамал батичӀунани, дов жинда зулму гьабурасул квешлъаби гьасдеги рехун, дов чи хвасарлъула, гьав цинги жужахӀалде ине ккола. Аллагьас цӀунаги. Гьев чи кколев руго, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазда гьикъараб мехалъ, халкъасил абун, муфлис абун лъида абулев, гьев муфлис абулев чи кколев вуго, гьев хӀакъикъаталда жиндир бугебщинаб лъикӀа гӀамалги чияца ун, цинги ахираталда чӀобого хутӀарав чи. Инсан, тӀоцеве Адам авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьас вижидал, гъосул сурат гьабидал алжаналда, Аллагьас гъов танила, жиндиего бокьарагӀан заманаялъ, гӀемераб заманаялъ гъодин танила гъов. Цинги Иблис лъугьанила гъосда сверухъ лъугьине, гъосухъ балагьизе, гъосухъ халшал гьабизе лъугьанила Иблис. Иблисалда бихьанила, цинги гъов Адамил гьодорлъиги бугев инсан вукӀин, гьодорлъиги бугев жо вукӀинха гъов. Гъолда лъанила гъов гьодорлъи бугев ватидал, цинги Аллагьас цо рижи халкъ бижун букӀин, жиндирго нафсалда кверщел гьабуларев. Жиндирго нафсалда кверщел гьабуларев кин абунани, инсан хӀакъикъаталда гьев кколев вуго нафсалъул, гьаваялъул, шагьваталъул асир, плен кколев вуго гъов. Цинги гъоза хадув, гъоз бокьухъе вачине, гъоза хадув анани, гъоз цинги кьурса гъоркье рехулевха. Гьанже гьеб жиндирго нафс кквезе, гьава-шайтӀаналдаса, шагьваталдаса цӀунизе инсанасда хӀал кӀоларо, Аллагьасул кӀвар, Аллагьасул цӀоб гьеб нахъ регӀанани гурого, живго лъикӀ вахъун инсанасда кӀоларо цӀунизе. Гъолъ нилъеца кидаго Аллагьасда гьарулеб букӀине ккола, Аллагь, дуца гьеб тушман иблисалдасаги нафс гьава-шайтӀаналдасаги цӀуне абун. Гьанже гъодин чияр ракь-милк кквейги, гъодинаб жо гъоб нафс шайтӀаналда нахъвилълъун гьабулеб жо букӀуна инсанас. Гьанже Суфьяну Саври абулев имамас, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, цинги ТӀадегӀанав Аллагьгун 70 мунагь, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб 70 мунагьгун Аллагьасда дандчӀвай бигьаяб бугила инсанасе лагъасе, жиндидаги живго гӀадинав цоги лагъасдаги гьоркьоб бугеб мунагь сабаблъун, мунагьги букӀун дандчӀваяласа. Цо мунагьги букӀун дандчӀваяласа. ХӀисабин, 70 Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб мунагь, гьеб мунагьалгун дандчӀвай бигьаяб бугила лагъасе, живгоги, живго гӀадав цоги инсанасдаги жиндаги гьоркьоб бугеб цо мунагь, цо гъосда гьабула зулму, гьеб сабаб, гьебги букӀун дандчӀваяласа. ДигӀан кӀудияб жо буго гьеб, цинги чияда зулму гьаби. Фудайл ибн ГӀияд, рахӀимагьуллагь, кӀудияв вали вуго гьав, гьас абулеб буго, Къуръаналдаса цо аят цӀали, ТӀадегӀанав Аллагьасул китаб Къуръаналдаса цо аят цӀали, гьеб цӀаларалъун бугеб аяталда гӀамал гьабиги жиндие бокьилила, тӀубараб гӀумруялъ гӀибадат гьабиялдасаги. Хадуги абулеб буго гьес: «وترك الدنيا ورفضها», дуниял жибго тей, «أحب إلي من أن أعبد الله بعبادة أهل السماوات والأرض». Цинги зоб-ракьалъул агьлуялъ гьабулеб гӀадинаб гӀибадат Аллагьасе гьабиялдаса дуниял жибго тей цӀикӀкӀун бокьилила жиндие. Гьединго абулеб буго, цо копейк, цо гъурущ хӀарамаб жибго тей, 100 хӀеж гьабиялдаса, хӀалалаб боцӀудалъун, хӀалалаб боцӀиги букӀун, гьелдалъун 100 хӀеж гьабиялдаса цо хӀарамаб гъурущ жибго тей жиндие цӀикӀкӀун бокьилил абун. Гьединаб жо буго гьеб хӀарамаб жоха. Гьанже доб гӀемер дандчӀвалеб жо буго, хасго гьаб заманалда, цинги хур-ракь-милк жидехъего кьедал, цинги шагьра нухалда аскӀове ккараб мехалъ, хасго гӀадамазе рилълъине тараб нух, гьединаб жо жаниб бачунеб, къварид гьабулеб, цинги гӀадамазе хӀалкъи гьабулеб жо гӀемер лъугьуна. нижехъги буго гьеб, нужерги камуларо гьеб, цинги жакъа къоялда кутакалда тӀибитӀаралъун бугеб унти буго гьеб. Нухал къварид гьари, цинги гьеб жо, гьебги ккола гъобго зулму гьабиялда гъорлъе уна гъоб, Аллагьасул лагъзадерида зулму гьабиялда гъорлъе уна гъоб. Гъодин нух къварид гьаби гуреги, хасго жакъа гӀемер бугеб жо буго, нух чорок гьаби, мусор бай. Цинги рилълъунел чагӀазе зарал бугеб, хӀалкъалелъун бугеб жо нухде гьаби. Гьебги гӀемер лъугьунеб жо буго жакъа. Гьеб жоялдаса нилъ кутакалда цӀунизе ккола, щай абунани гьединаллъун ругел гӀамалал кколел руго, хвалда гьоркьоб инсан мекъи рехулел, инсанасул рухӀ бахъи мекъи рехулел гӀамалал кколел руго гьел. РухӀ бахъи мекъи ккезабулел гӀамалал кколел руго гьел. Кин гьеб абунани, лъабго гӀамал рикӀкӀун буго, хвалда гьоркьоб рухӀ иманалда рухӀ бахъизе гьукъулеб, гьезул тӀоцебесеб буго Аллагьас исламалда, диналда вижун ватиялъухъ шукру тей. КӀиабилеб, цинги рухӀ бахъи мекъи ккеялда хӀинкъунгутӀи. Лъабабилеб, الظلم على عباد الله, Аллагьасул лагъзадерида зулму гьаби. Аллагьасул лагъзадерида зулму гьабиялда гъоркье уна гьебги. Нух къварид гьаби батананиги, нухде цинги материал бахъун батананиги, сетка ккун батананиги, къед бан батананиги, гьебги гьелда гъоркьубе уна гьеб. Аллагьас цӀунаги гьелдаса, гъолъул гӀаксалда, цинги гьагъаб нухдаса, цинги зарал гьабулеб жо, заз батаниги, гамачӀ батананиги, цинги ракьа батананиги, гьеб жо нахъе рехи, гьеб жо кколеб буго инсанасе алжан тӀад гьабулел гӀамалаздасаги. Аллагьас ризкъилъун гьабеги, гьалда толеб буго Аллагьас нилъее лъикӀал гьабизе, лъикӀалда нахърилълъине, квешалъун бихьизе, гьеб илдаса рикӀкӀалъизе тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.